Hans Christian Andersen. Anioł. Kiedy dobre dziecię umiera na ziemi, zstępuje z nieba biały anioł Boży. Łagodnie bierze je w ramiona, rozpościera jasne skrzydła i unosi czystą duszyczkę do Boga. Na pożegnanie przelatuje cicho ponad tymi miejscami, które dziecię za życia lubiło, i zrywa najpiękniejsze, najmilsze mu kwiaty, aby na tamtym świecie jeszcze piękniej kwitły. Dobry Bóg bierze je z ręki anioła i przyciska do serca, a na najdroższym dla dzieciny kwiatku składa pocałunek. Wtedy zaczyna on także śpiewać chwałę Bożą wraz z jasnymi aniołami. Tak opowiadał anioł czystej duszy dziecka, którą uniósł do nieba, a dziecię go słuchało niby we śnie. Przelatywali cicho niewidzialni nad pięknym miastem, w którym mieszkało za życia, i nad ogrodem pełnym ślicznych kwiatów. – Które chcesz zabrać ze sobą, aby je mieć w niebie? – zapytał anioł. Na jednym z klombów rosła piękna róża, którą ktoś złamał, i biedne gałązki wisiały smutnie, pełne w pół rozwiniętych pączków, które więdnąć zaczęły. – Biedna róża – rzekło dziecię – zabierzmy ją, w niebie odżyje na nowo. I anioł zerwał różę, a na czole dziecka złożył leciuchny, słodki pocałunek, tak słodki, że dziecina na wpół podniosła znużone powieki i uśmiechnęła się do niego. Zerwali potem jeszcze wiele kwiatów i nie tylko wspaniałe, ogrodowe, ale i skromne jaskry, polne bratki i niezapominajki. – No, mamy dosyć kwiatów – rzekło dziecię i anioł skinął głową, ale nie wzleciał ku niebu. Była to noc pogodna, jasna, bardzo cicha. Płynęli niewidzialni ponad wielkim miastem, lecz minęli piękne, bogate ulice i anioł zwrócił lot srebrzystych skrzydeł w stronę ciasnego, ciemnego zaułka, pełnego śmieci, słomy i popiołu. Na środku uliczki leżały skorupy potłuczonych garnków, talerzy, gałgany, kawałki kapeluszy. Nie było to piękne. Anioł popatrzył na ziemię uważnie i wskazał czystej duszyczce skorupę stłuczonej doniczki od kwiatka, obok której leżała sucha grudka ziemi z lichą, zwiędłą roślinką. Widocznie usechł jakiś skromny kwiatek i wyrzucono go razem z doniczką na śmiecie. – Zabierzmy go – rzekł anioł. – Gdy lecieć będziemy teraz już wprost do Boga, opowiem ci o tej roślince. I mówić zaczął. Tutaj, w tej wąskiej uliczce, w piwnicznej izbie ubogiego domu mieszkał biedny, chory chłopczyk. Od lat najmłodszych nie wstawał z posłania. Był kaleką. Kiedy czuł się lepiej, mógł przejść parę razy ciasną izdebkę przy pomocy szczudeł. Dla niego była to wielka wyprawa. Podczas pogodnych dni letnich niekiedy ciepłe promienie słońca przenikały aż do nędznej izbetki i padały jasną, ciepłą smugą na podłogę. Wtedy chory chłopczyk siadał w ciepłym blasku i patrzył na swe chude palce, przez które przeświecała krew różowa. To się nazywało, że był dzisiaj na przechadzce. Nie znał on lasu, ani jego zieloności i świeżej woni. Słyszał o nim tylko, gdy raz syn sąsiada przyniósł mu zieloną gałązkę. Biedny kaleka zawiesił ją sobie nad głową i zdawało mu się, że siedzi w lesie pod drzewami. Słońce prześwieca przez liście zielone, ptaki śpiewają, pachną leśne kwiaty. Innego dnia
przyniósł mu chłopczyk sąsiada kwiatek polny, przypadkiem wyrwany z korzeniem. Zasadzono go w ziemię, w stłuczonej doniczce, lecz przyjął się szczęśliwie. Zaczął wypuszczać listki i odtąd kwitnął co roku na wiosnę. Co to była za radość, co za szczęście! Doniczka stała na jedynym oknie, wprost posłania kaleki i mógł patrzeć zawsze na ten wspaniały swój ogród kwiatowy. Był to jedyny skarb jego na ziemi. Podlewał też roślinkę, pielęgnował i troszczył się, ażeby każdy promyk słonka, który przenikał do nędznej piwnicy, ogrzewał kwiatek swym ożywczym ciepłem. I polny kwiatek zdawał się wzajemnie dla niego tylko rozwijać, kwitnąć, rozlewać woń leciuchną. Cieszył oczy dziecka, radował jego serce. Chłopczyk kochał go bardzo i na niego zwrócił ostatnie spojrzenie, kiedy ten świat opuszczał. Od roku biedny na ziemi kaleka jest szczęśliwym aniołem w niebie. Od roku zapomniany kwiatek stał na oknie, zwiądł, usechł i ze śmieciami wyrzucono go w końcu na ulicę. Myśmy go dziś podnieśli, biedny, zwiędły kwiatek, bo więcej on radości rozlał na tym świecie niż najpiękniejsze, najwspanialsze kwiaty królewskiego ogrodu. A skąd ty wiesz to wszystko? Zapytało dziecię, które niósł anioł Boży. Wiem, odparł anioł, gdyż byłem tym biednym kaleką, który umarł w ciasnej izdebce, więc znam mój kwiatek drogi. Dziecię szeroko otworzyło oczy i patrzyło w promienną, jasną twarz anioła. Wtem otworzyło się niebo przed nimi i wpłynęli do kraju wiecznej szczęśliwości. Bóg przycisnął do serca duszę zmarłego dziecięcia i natychmiast skrzydełka strzeliły jej z ramion i uleciała ku innym aniołkom, które krążyły wokoło, szczęśliwe, szczęśliwe, śpiewając cudne pieśni. Bóg przycisnął do serca przyniesione kwiaty, aby odżyły tutaj piękne i szczęśliwe. Lecz do ust podniósł tylko zwiędły kwiatek polny, który natychmiast zaczął śpiewać z aniołami otaczającymi promienny tron Boga. A było ich tak wiele, taka nieskończona mnogość, bliżej i dalej, dalej, gdzie wzrok już nie sięga, a wszyscy równo jaśni i szczęśliwi. Wszyscy śpiewali razem pieśń cudowną, z którą nie mogą równać się pieśni tej ziemi. Śpiewały ją czyste dusze zmarłych dzieci i biedny kwiatek polny, wyrzucony ze śmieciami na ulicę.